Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa mawala. La nabiyya ba'da wa la haula wa la quwwata illa billah amma ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Radina billahi rabba wal islami dinan wa bi Muhammadin nabiy wa rasulah. Taib mubasyaratan nahnu min firqati saminah sanuqaddimu lakum an mabahati tarjamah Abu Bakar Ahmad bin Ali al-Jisos ar-Razi wa bisahal Muhammad bin Ahmad ar-Sarqasi. Mubasyaratan yakni bil firqati saminah al-mutakalim as-salisah yakni ada Ahmad Hazikul Ulum wa Sani Nadiyah Afifah Nur Aidah wa mutakalim akhir Sabrina Nur Izza. Nakhtu ila mutakalim awal yakni ana nafsi an terjamah Abi Sahal As-Sarqasi. Taib. Ibnu Sahal As-Sarqasi yakni wulida la'araf fi hijriyah wa fil masehi walakin fi Wikipedia wulida fi alf wa tis'ah fil masehi. Ismul kamil yakni Muhammad bin Ahmad bin Sahal Abu Bakar Syamsul A'immah. Qadin min kibaril ahnaf mujtahidun min ahli Sarkhos. Ini beliau ini adalah sebuah imam besar dan seorang hakim juga, seorang penghukum juga dari ulama besar di mazhab Hanafi. Wa kana aliman amilan nasihan lil hukami sijinahu al-khaqan bisa babina soalah. Dan beliau ini adalah seorang yang alim, lagi mengamalkan ilmunya, dan juga seorang penasehat, dan juga seorang yang bijaksana. Dan beliau sempat di penjara di nama daerahnya itu Khokon dengan sebab karena menasihati rajanya. Jadi waktu itu rajanya itu raja pada daerah tersebut menikah dengan satu perempuan yang mana pernikahan dengan satu budak yang mana pernikahan itu enggak sah menurut Ibnu Sahal As-Sarqasi. Lalu Ibnu Sahal menasihati raja itu, tapi raja itu tidak terima, lalu dipenjaralah selama 15 tahun di sana. Dan asharu kutubihi al-mabsut fil fiqhi wa tashri' salasuna juz'an. Amla'ahu wa huwa sijinun bil jubbi fi auzajandi. Nah, beliau ini mempunyai karangan kitab yang sangat fenomenal, yang sangat besar di kalangan ulama Hanafi, yaitu nama kitabnya Al-Mabsut. Nah, di fan fikih dan tasyri' itu sebanyak 30 juz. Dan beliau mengimlaknya dan menulisnya selama di dalam penjara. Jadi kitab ini ditulis bersama para murid-muridnya juga di penjara, diimlakan, dan hasilnya sebanyak 30 juz. Dan beliau juga memiliki syarah, yaitu syarah Al-Jami Al-Kabir Imam Muhammad. Minhu mujalidun makhtutun yang sudah ditulis. Syarah Asyarul Kabir Imam Muhammad juga punya bahwa syarah li ziyadat li Syaibani. Dan kitab usul fiqh dan syarah Mutasar at-Tahawi. Wa kana sababuhu sijinuhu kalimatun sahabi al-khaqan walama atlaqa sakana faragon ila antufiya. Jadi beliau ini tadi di penjara karena menasihati rajanya tidak terima, lalu beliau di penjara itu mengarang kitab. Dan beliau tinggal di Fargona sampai beliau wafat. Kemudian kita beralih ke syuyukhu, guru-guru beliau. Guru-gurunya tafaqahu alayya Syamsul A'immah Abi Muhammad Abdul Aziz bin Ahmad Al-Halawani walaqabuhu wa kana imaman fadilan faqihan usulian manaziran yatawaqqadu zukaun lazimu Syamsul A'immah. Beliau dijuluki oleh guru-gurunya itu Syamsul A'immah.
Wa takharruju bihi hatta sara fi nazari faradda zamanu wa wahidun aqranahu wa akhadha fi tasnifi wa ta'liqi wa nazirun wa sya'a dzakarahu. Bisa dibaca di situ guru-gurunya, beliau berguru kepada salah satunya yang paling fenomenal itu adalah Ahmad Al-Halawani. Itu beliau berguru dengan Imam Ahmad Halawani. Talamizuhu, murid-muridnya yang jadi artinya yang terkenal yaitu Abu Bakar Muhammad bin Ibrahim Al-Hasiri Al-Mutawaffa sana Khomsumi'ah Hijriyah wa Abu Amr Utsman bin Ali bin Muhammad bin Ali Al-Baikandi Wulida bi Bukhara. Nah, ini adalah murid-muridnya. Dan juga yang terakhir Abu Hafs Umar bin Habib. Adalah murid-murid yang terkenal yang jadi dari oleh Syamsul A'immah ini Ibnu Sa'al As-Sarfasi. Terakhir kita beralih ke musonafat, artinya karangan kitab beliau selain Al-Mabsut fil Fiqhi yang tadi dikarang di dalam penjara, beliau juga mempunyai kitab fi usul fiqh Juz'ani Dokhmani, yaitu kitab usul fiqh yang fenomenal juga di kalangan Imam Hanafi, di mazhab Hanafi. Terus juga mempunyai syarah Syiarul Kabir fi Juz'aini Dokhmaini juga. Terus punya juga syarah Muhtasar At-Tahawiyah, syarah Jami' Shogir, syarah Jamil Kabir, syarah Az-Ziyadat, syarah Ziyadat, syarah Kitabun Nafaqat lil Khusaf, syarah Adab Al-Qadi lil Khusaf, dan masih banyak lagi karangan-karangan beliau. Salah satu juga ada Kitabul Haid yang benar-benar membahas haid di dalam mazhab Hanafi. Karena beliau ini adalah orang yang alim, mengarang kitab Al-Mabsut aja di dalam penjara itu nggak pakai referensi satupun, tapi karena beliau memang cerdas, beliau alim, beliau yang amil, akhirnya bisa mengarang kitab sebanyak 30 jilid, 30 juz di dalam penjara. Kholas naftu ila mutakalim asani yakni Nadia Afifah oleh tafadhol masykurun. طيب أشكرك إلى رئيس الجلسة. الثاني الترجمة الثانية يعني أبو بكر أحمد بن علي الجصاص الرازي. هو الإمام أحمد بن علي أبو بكر الرازي الحنفي البغدادي المعروف بالجصاص نسبة إلى عمله بالجص، وهو إمام الحنفية في عصره ومن المجتهدين والمبرزين في المذهب، وهو الفقيه المفسر وعالم العقيدة ومواطنة من الدولة العباسية. Biografi yang kedua ini yaitu Abu Bakar Ahmad bin Ali Al-Jassas Ar-Razi. Nama lengkapnya adalah Imam Ahmad bin Ali Abu Bakar Ar-Razi Al-Hanafi. Beliau Al-Hanafi, beliau berarti menganut mazhab Hanafi. Al-Baghdadi, dan beliau juga dari Baghdad. Al-Ma'ruf bil Jassas nisbatan ila amalihi bil Jass. Jadi beliau kunyahnya itu Al-Jassas. Jassas di sini tuh itu bisa dibilang tukang kapur. Beliau lahir di kota Baghdad pada tahun wiladatuhu yakni wulida al-Imam al-Jassas fi Madinah ar-Ray wallati yunsabu laha bir-Razi. وكانت سنة ولادته يعني سنة 5300 هجرية بها حتى 20 حيث رحل إلى بغداد. Jadi beliau itu lahir di kota Baghdad pada tahun 305 Hijriah dan beliau juga wafat di kota yang sama, yaitu di kota Baghdad. Al-Jassas di sini merupakan nama lakon beliau yang dinisbatkan kepada pekerjaan beliau, yaitu sebagai tukang plester lah, kayak campuran semen, pasir kapur yang kayak gitu untuk meletakkan batu bata. Dalam kamus lisan Al-Arab, kata Al-Jassas di sini bermakna adalah kapur atau tukang kapur. Kadang beliau juga dipanggil dengan panggilan Jassas Al-Hanafi atau Ar-Razi Al-Jassas atau Ahmad bin Ali Abu Bakar dan lain-lain. Sedangkan untuk panggilan Abu Bakar di sini adalah kunyah beliau.
Beliau juga adalah imam yang ternama di masanya, dan beliau juga seorang yang bersungguh-sungguh dalam mencari ilmunya. Beliau berguru kepada beberapa guru ternama juga, dan beliau rihlah ya, merantau ke beberapa tempat, diantaranya Naisaburi dan tempat-tempat yang lainnya. وممكن سنستمر صديقتي صابرينا فأريها فلتتفضل مشكورا. طيب سأستمع البيان من هنا نادية عن شيوخه من شيوخه الذين سمع منهم وتتلمذ على أيديهم. أولا أبي الحسن الكحي الذي تأثر به الجصاص في الورع والزهد. أبي سهل الرجاج عبد الباقي بن قانع عنه أخذ الحديث أبو حاتم الرازي. Jadi dari guru-guru yang pernah mengajar beliau, yang beliau pernah mengambil sanad keilmuan langsung dari tangannya adalah ada Abu Hasan Al-Qubhi. Ini yang mana beliau ini yang menemani atau membersamai beliau ini tadi untuk pergi ke Naisabur. Cuma ada Abi Sahal Az-Zujaj Abdul Baqi bin Qani' alladhi akhadha al-hadis Abu Hatim Ar-Razi. Kemudian muallafatihi atau karangan-karangan yang telah ditulis oleh beliau. Yang pertama ada Al-Fusul fil Usul Asy-Syahir bi Usulil Qisas. Kemudian ada Ahkamul Quran, thumma Syarah Mukhtasar Al-Qubhi, Syarah Mukhtasar At-Tahawi, Syarah Al-Jami' As-Shaghir, Syarah Al-Jami' Al-Kabir li Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, Syarah Asma'ul Husna, wal akhir Kitabu Jawabus Sa'il. Maaf, slide sebelumnya tadi terlewatkan. Jadi di sini ada rahalatihi. Hazal imamu makanatan ilmiyatan samiqatan baina ulama'il ammah umuman wa ulama'il hanafiyah khususan. Waqad intahat ilaihi riyasatul madhab al-hanafi bi Baghdad. Jadi imam beliau ini mencapai derajat keilmuan yang tinggi seperti ulama pada umumnya dan ulama Hanafi, karena beliau mengikuti mazhab Hanafi, seperti ulama Hanafi khususnya. Beliau ini juga menjabat sebagai kepala mazhab Hanafi di Baghdad. Wa dakhala Baghdad sana 25 ay ba'da 300 thumma kharaja ila al-Ahwas thumma 'ada ila Baghdad thumma kharaja ila Naisabur ma'al Hakim an-Naisaburi bi ra'yi Syaikh Abil Hasan Al-Qubhi wa musyawaratihi famata Al-Qubhi wa huwa bi Naisabur. Beliau ini bepergian ke banyak negara, salah satunya Baghdad. Beliau masuk ke Baghdad pada tahun 25. Kemudian setelah ke Baghdad beliau bepergian ke Ahwas. Kemudian kembali lagi ke Baghdad, kemudian pergi lagi menuju
Naisaburi bersama Al-Hakim An-Naisaburi biroi syaikhihi Abil Hasan Al-Qurhi. Summa al-akhir wafatuhu. Tuwfiya fi yaumil ahad Sabi' Dzulhijjah sanah sab'ina wa thalathumiyah an khamsa wa sittina sanah. Beliau ini wafat pada hari Ahad 7 Dzulhijjah tahun 370 Hijriah pada usia 65 tahun. Mungkin iktafaitu huna bayani. Syukran ala husni ihtimamikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qad intaha nuqaddimu lakum warahmatullahi wabarakatuh.